Panie Kazimierzu, miły Ślōnzok, pytōm sie wŏs, kajście sōm? Poszliście se na ta piōntŏ strōna świata. Tam, kaj je nasze ślōnske niebo, żōłte i modre. Kaj wszyscy po ślōnsku gŏdajōm i po naszymu żyjōm. A nŏs żeście ôstawili sam na tyj czŏrnyj ziymi. Kajście sōm, kej wŏs nōm sōm sam potrzeba? Fto za nami terŏzki słowo powie? Ciynżke, twarde, ale ôjcowske, prawdziwe. Fto sie upōmni ô tyn luft, kerym dychōmy i ôd kerego umiyrōmy? Ô nasza ślōnskŏ gŏdka i ślōnskŏ nacyjŏ. I ô tego Sorōnia, co mŏ ślōnskõ krew na rynkach. Kajście sōm? Nic niy gŏdŏcie, bo wyście już wszysko powiedzieli. We waszyj polityce i w ksiōnżkach, w teatrach i we filmach. I za to wōm piyknie dziynkuja ôd cołkij ślōnskij nacyje. Wszyskoście już powiedzieli. Ino terŏzki my sami musimy to zrozumieć, coby Ślōnsk żył dalij, tak jak chcecie. I to wōm sam ślubuja, panie Kazimierzu. Poradzymy.